Aphele wonke amahora amabili ohlelo lwakho Ekhaya Jikelele. Njengamanje ke mbukeli sesingene ehoreni lethu lokugcina nciki kanti njengoba wazi ukuthi phela uyabona uma ngabe uhleze emanzini udinga nje into ezofukula umoya wakho. Umculo uyinto ke enhle kakhulu ukuthi ufukule umculo wakho. Namhlanje ke phela mbukeli lapha e-studio sinomculi uSibubanda ocula umculo wakho lolulozo lomnandi oduduzela ke noma ukududuze umoya. Iyasho phela nengoma yamakholwa ithi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Kholosa ngoxusane noSibubanda ngibonile lapha umzwilo uyawuzwa nomculo wakho uthi umnandi kanjani yabona ukuthi kule mood yesikuyo uzosithi ukusithi lift up and uthe very available so ababukeli bethu mabaqiniseke into bana bamthi request bookings siyayiva eze azobaduduza induduzo masibulise kwakhona ababukeli bethu beEkhaya Jikelele kanti ngoku singena kwi-euro yethu yesithathu neyokugqibela inkqubo yanamhlanje ngoko ke sizawuthi sinirhobise koko kuthe kwenzeka kwezi euro sizishiya ngasemva ukunthela suphe nje kancinci namhlanje siza nesiqendu sethu sekhala ekhaya nalapho kaloku sinika umuntu igxalaba lokungqiyama nokukhalela ukuze benako kaloku ukufumana uncedo aludingayo ewe kaloku masivuselela imbali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu ndinguye kaloku nonkanyezi kalubisi masizitshaye ziqhuma amade ngawetyala bebebulala inyoka abantu bebethamele inkonzo yesikhumbuzo somntwana wakwaphinda ngene lenkonzo ibibanjelwe Olundi enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Umqeqeshi weNamibia uColin Benjamin ukholelwa ukuba amaqela akumanda weKhosafa azakudlala indima ebonakalayo kukhuphiswano lweAFCON kunyaka ozayo. Le tumente ke iza kubanjelwa eIvory Coast. Xa indoda ikwenze konke bekufanelekile yawofezekisa wonke amaphupha yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko ze kuthi xa uphumo wayo umphefumulo kengakhalimane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe Nkosi kuThixo ngobomi noku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kutheza ngqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wena umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibale igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokwakho thina sitholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhuba umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo umzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele. Izolo kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kaNdunankulu kaZulu inkosi uThubuthelezi owasungula iqembu iIFP enkundleni yezemidlalo eyethiwe ngegama lakhe Olundi enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Le nkonzo ihanjelwe yinkumbi zabantu khona kuboke nabaholi bamaqembu ezombusazwe. Izikhulumi zisinezidedelana enkonzweni yesikhumbuzo kaNdunankulu kaZulu. Umengameli we-IFP uvele Nkosini Hlabisa uchaze uShenge njengomuntu obewukhonzile umsebenzi wakhe kwazise noma ithathe umhlala phansi kepha ubeqhubeka nokusebenza uma kunesidingo. Umntwana wakwaphinda ngene even after stepping down as the president of the IFP he continued to make his presence felt when circumstances demanded it, such as during July 2021 unrest, when he was of the very few political leaders who was out on the streets of his community in Ulundi, supporting residents and calling
for calm. Ilungu leParlamente le-EFF uDokotela Mbuyiseni Ndlozi uchaze umuntu uThubuthelezi njengendoda ebithanda uxolo. Never be shaken by opportunists, hypocrites who want to educate us about our own history and the leadership that stabilized this country into a politically peaceful environment. We are here to memorialize a man of peace. Usotwebhu omkhulu we-ANC ePhalamende likazwelonke uPenny Majodina naye uhloniphe umntwana wathi i-ANC yazi kahle kamhlophe ukuthi isukaphi nenkosi uButhelezi. Ukhongolose uyazi sisukaphi nodada. Ukhongolose wazi umusa katata nesineke sentoba asinawulwa naphakade umasimeke peace. Omunye wabazukulu wehluleke nokuzibamba ngesikhathi ekhuluma ngomkhulu wakhe. My great-grandfather is that although he was stern and strict, he was also one of the kindest and most caring souls to walk this earth. Kule nkolo yesikhumbuzo bekukhona nomculi obeqhulula izingoma zikamama womntwana wakwaPhindangene uPrincess Constance Magogo kaDinizulu, kanti kulindeleke ukuthi umntwana wakwaPhindangene atshalwe ngomgqibelo esiya kuwo. Umntwana uMangosuthu Buthelezi wayengumuntu obekekileyo enendima encomekayo kwezopolitiko kumashumi eminyaka. Waseka umbutho iLata Freedom nyaka ka-1975 abalandeli balombutho kunye nabo be-ANC bababandakanyeka kudushe olwathatha ixesha elide phakathi kweminyaka yo-1980 no-1990. Ukubulawa kwabantu eShell House ngoMarch ka-1994 kwashiya abaxhasi be-IFP abali-19 ubuncinane beswelekile. Konke kwaqala njengemashi yezinkulungwane zabalandeli be-IFP eyabe ilibhekise eShell House enkabeni yeGoli okwakhulu le-ANC emva kokuthi ikhoxisiwe ukuvalwa kwayo umlomo njengeqembu lezombusazwe. Babeyozwakalisa ilaka labo malungana nababekubiza ngokushaywa indiva kwamakhosi akwaZulu i-ANC. Amalungu e-IFP atholana phezulu onogada be-ANC Shell House basala enkundleni abayishumi izinkulungwane zasala namanxeba limala. These soldiers are shooting us here. If the police can search this building, definitely the weapon which were used, you will find them here. Bezithethelela onogada be-ANC Shell House bathi badudula ngezulu lezandla emva kokulunywa indlebe ngokuthi abalandeli be-IFP ababeyingxenye yemashi babehle ukuzohlasela. Some of the shots struck the windows at Shell House and vice versa. So you can't really say what actually happened, who started the shooting. Isigameko senzeka ngaphambi kwenyanga iyodwa nje vo iNingizimu Afrika isingathe ukhetho luqala ngaphansi kwezimiso zenqubo yentando yabantu. I gave instructions to our security that if they attack the house, please, you must protect that house. My reaction is that of absolute shock, because in the first place the president should have said so, long ago if this was actually resulted, the killing of people resulted from his direct instructions. Ikomishana kaNugent yasungulelwa ukuthola umsusa wodweshu kulesibhicongo yaphetha ngokuthi asikho isizathu esibambekayo saholela ekuthini onogada be-ANC bavulele ngenhlamvu bebhekise kumalungu e-IFP abebhikisha bacela ke 50 abantu abaphangalala enkabeni yeGoli ngalolo suku. Bukeli we-Ekhaya Jikelele qiniseka into yokubana awugqushalazi kuba xa sibuya entengisweni siniphathele kaloku uSibubhanda uzobe sinikeza ucwambu lomculo wena ungathi qhwi kwandawo sithi qhwi thina evekileni. Ezulwini
Siphinde ngesamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sesingena ke phela kuleso sigaba usithanda kakhulu njengoshokoledi omnandi, ama-trends ayashelela njengawe njengoswidi obhaliwe. Eke kunqo
sangena. Phakathi angakanani ke ama-trends aphethe namhlanje athini? Ama-trends namhlanje izolo bemabini namhlanje nakhona mabini sino hashtag Mangosuthu Buthelezi no hashtag Stage 9. Kuqhubeka ntoni pha kwe hashtag Mangosuthu? Hayi ke kodwa i-staging nesiqiniseko sokuthi u10 akusiyo 9 mfana. Bathu stage 10 ngendlela okulokhuzane ngayo sebethu stage 10 yabona Twitter bathu stage 10 ngoba babona ukuthi lo 6 lo ngathi uphansi ngendlela ugesi ohamba ngayo. Okay kanti ke mangabe singena hashtag Mangosuthu Buthelezi phela uyazi ke Kholos ubonile izolo bebengangozulu emakheni abantu ke bebethamela inkonzo yesikhumbuzo inkosi Mangosuthu Buthelezi okuyiyo phela yasungula iIFP kanti ke kuzwakala inhlokomo nangesikhathi ilungu leIFP eParliament udokotela ke ilungu leParliament elilaphana eqenjini leEFF udokotela uMbuseni Ndlozi ethula inkulumo yokuhlonipha ushenge kule nkonzo. Udokotela uNdlozi ke uyivumele ngokwakhe ukuthi umntwana waphinda ngene umthatha njengoyise wabalula ke nokuthi ke uzodlulisa amazwi enduduzo wavela eqenjini iEFF egameni ke lomholi weqembu lakhe uJulius Malema. Hayi uyabona ispeech isikandlozi lapha yana kwisikhumbuzo sikamntwana waphinda ngene impela sithola ukuthakaselwa kakhulu wabona abantu beshaya izandla ubona nje ukuthi hey cha bayayizwa lento. Kholosa enye into ke mina engihlaba umxhwele ukubuka lapha ngibona ukuthi uyazi uNdlozi ngomunye walaba bahole bangadinga ukubhala phansi ukubona ukuthi umuntu mayothatha eyobeka iphepha lakhe lapha befika beka iphepha ke bese efunda ispeech uNdlozi yena kokho bekhuluma uyabona ukuthi kusuka enhlizweni ngaleyo ndlela ke vele into esuke umuntu eyikhuluma isuke ekhanda nasenhlizweni iba nesigqi kakhulu ngoba uyabona ukuthi lento iphuma kuye ngaphakathi. Ake sizwe ukuthi ke bephawule bathina abantu lapha ku x.com mayilana nalolu daba. uPanyaza Strauss uthi sad for those who choose to remember unfounded allegations. Some of us loved ushenge. Uthi ke uPanyaza kwaze kwabhlungu ke kulabo abakhetha ukukhumbula ushenge ngezinto ezimbi futhi ke engaqinisekisiwe nje okuyizinto okuthiwa ke nje ke ama rumors noma yinzwa bethi. Uthi ke abanye bethu besimthanda kakhulu ushenge kusho ke uPanyaza. Ake sizomunye uphefumule wathini Kholosa ku x.com. Uphefumlile uPhumlani Gumede kwanibela esiresponda kethi Nkalani 16 ngiyathokoza indlela izikhulumo ezibeke ngayo umntwana wakwaphinda ngene especially uNdlozi nomama uSomlomo weParliament nationally kuyasho ukuthi bebemhlonipha bemthanda #Mangosuthu Buthelezi hawumntaka maveleke isiZulu sona nje asitolikwa abanye babhale bethini Sohlophe uyasho ukuthi I agree Ushenge was imperfect but this man has done a lot for this country. May his soul rest in peace. Uyathi into kubana uyavumelana ayeke ewe Ushenge ebenako ukudodobala anako kodwa uthi le ndoda iye yawumela uMzantsi Afrika. Zininzi izinto esingazibalula azenzeleyo kunoba sibalule mhlawumbe amaphutha wakhe. Uyathi into kubana anga umphefumulo wakhe ungalala ngoxolo. Kuncembe sijonge ke abanye babhale besithini. Usimlindile uthini Noxi? Uthi usimlindile I have no respect for Mangosuthu Buthelezi. His death was supposed to be painful. He deserves every inch of excruciating pain. May his soul rest in hell and good. Usimlindile nkosami hayi ngize ngiphinde nokuphinda nje ukuthi uthini lapha yana usho khona ukuthi cha yena akamhloniphi umntwana wakwaphinda ngene. Kubhlungu khona ukuthi uyabona ukuthi abanye abantu basasebhlunguni inhliziyo zabo zisaphethe ubhlungu obuningi ayixolile ngezinto eziningi ezenzeka futhi ezinye zazo nje obade sisho nje ke kulo umbukelo kade ebhalile endleleni ukuthi izinto engaqinisekisiwe okuyizinzwa bethi njalo kodwa ke iqiniso ke ukuthi phela abantu bashona futhi siyazolana nalowo mndeni eyathi ke yaluza yamalungu emndeni kulezi yayingqisho zazikhona ngeminyaka yo90. Siyamfisela kodwa nosimlindile mfati ukuthi hey angathi angathola ukuxola enhlizweni yakhe ngoba yazi sometimes uma ubambe into ngaphakathi kuwe iyilimaze wena lo muntu othi wena umcasukele bese ngasekho. So siyamfisela nosimlindile engathi angathola nje ke ukuphola enhlizweni. Ukhona omunye umbukeli olandelayo uphefumlile that dozer guy yena uthi EFF Ndlozi at the memorial of the late Mangosuthu Buthelezi has, in the context of what happened in the 90s and what Ndlozi previously said on the subject, made me distrust the EFF even more. Hayi ke uthi ke that dozer guy hayi umelalela uNdlozi lapha yana nasekumenza ukuthi angayethembi EFF kusho ukuthi mhlawumbe izinto ayishile sezenza ukuthi that dozer guy
abese engayethembi EFF uyasho ukuthi hayi cha vele ubevele engayithembi kodwa manje asayithembi kakhulu ke after inkulumo kaNdlozi. Hayi uyabona niyasho Maxhosa niyasho Makholi nithi ziyabethabethana izimvano lapha ya ku x.com. Ake sizwe ke abanye ukuthi bona bathini. Mr. Right now, Uti Ndlozi saw the miners who died at the Marikana, but never saw the people who died at Boy Batong. That's why he hates Ramaphosa and praises #Mangosuthu Buthelezi. Kuyavakala wena mbukela into yokubana abantu pha ku x.com bavumbulula imbali yezinto ezenzeka kwazi kaloku into yobana beqhathanisa nesimo sangoku njenga Mr. Right now uyambona ubana uyavela into yokubana uNdlozi wabona kaloku abagumbi bemgodi abasweleka pha eMarikana kodwa uthi zange abantu awababone abasweleke pha eBayong. Uyathi into yokubana uthi yiyo lonto ke ebonakalisa inzondo ngakumongameli uRamaphosa. Ndiyaqiniseka mbukela into yokubana ke kwezinto athe wazibhala ziphathelene nokusweleka kwabantu ngexesha laye uMangosuthu Buthelezi. Chuncembe sijonge babakhona na bathe basibhalela na ku x.com. Hayi siqhubekela kwi hashtag yethu yesibili ethi #stage10. Eqaleni ke iEscom yaxwayisa izakhamuzi zakuleli ukuthi izwe lisengcupheni yokufaka esigabeni sesikhombisa okanye sesishiyagalombili sohlelo lokucisha konga ugesi uma kungalawuleki usetshenziswa kwamandla ogesi. Sikhuluma nje ke mbukeli kumenyezelwe isigaba sesithupha se-load shedding esodonsa kuze kube isikhathi esingaziwa. Uyabona impela kuvele kube buhlungu kakhulu ke Kolosa nawe mbukeli ilokhu uma sekuthiwa kuze kube isikhathi esingaziwa. Uvela ulahla ithemba lapho ngoba phela kuthiwa makuthiwa unknown akwaziyo ukuthi kuzodlula nini lesimo sikalo stage 6. Kanti ke ukucinywa kombani ixesha elide kukhokelele ekubeni abantu bakhuphe unxunguphalo lwabo kumakhasi onxibelelwano ngezitsholo ke zokuba imeko yokucinywa kombani inzima ngaphezulu kokuba icingwa. Kwaye kukho into ke uEscom angawuxeleli yona uluntu. Inokuba ke ingxaki enkulu kuba ivakala ngathi ayisosigaba sesithandathu kodwa isisigaba esingaphezulu kunoko. Abantu ke abaninzi abaqinisekanga ukuba ngenene sisekwisigaba sesithandathu ngenxa yeyure ezizokucima kombane. Kuyabonakala mbukela into abantu bayayithandabuza lento ka stage 6 bathi ikhona into abangaxelelwa yona ngoba noko ngoku ingathi ihamba la phezulu. Make sive ke pha ku x.com baphefumule besithini. Socialist uthi if we lose 10 hours of electricity in 24 hours it simply means we are on stage 10. Njengoba bensisho mbukela into yokubana pha abantu ku x.com bazithathele isigqibo sokuba uba ngaba mhlambe sawulahlekela ngumbane kwiiyure eziyi-10 sikwi-24 hours lonto iyathetha into yokubana siku stage 10 umnqwazi awuqini. Chuncembe sijonge abanye babhali besithini na. Udumsani Mukwena uthi yena every time we criticize Cyril Ramaphosa for his consistent failure we are labelled as RETs. Majority of us aren't even ANC or any political party members. Uthi Mr. Load Shedding stage 10 high unemployment rates ever recorded since 1994, skyrocketing poverty and inequalities etc. I guess it's a communal ukuthi uthini crocodile uthini Makholi. Crocodile uthi it pains me to think we as South Africans have normalized being 12 hours in the dark even while we pay. Eskom has promised us 2 new stations in 2018. This is the worst recorded power outage. It will get worse to stage 10 and 12 etc. if we don't do something now as the people of SA. Ajonga Crocodile uphosa embilini yakhe uthi into yokubana iyamhlukumeza kakhulu into yokubana singumzantsi Afrika. It's like siye sayinormalize into yokubana sizoba neeyure eziyi-12 sisebumnyameni kodwa ngapha siyabhatala. Uyathi into yokubana uEscom wathembisa uba uzoba nezitations ezintsha ezimbini ngonyaka ka-2018 kodwa uthi ezozithembiso ziyafadalala uthi kuya ngoku uqhinela nangakumbi kwaye kusazaba kubi kakhulu uba ngaba akhonto siyenzayo singumzantsi Afrika uthi masisukume. Sijonge ke omnye uphefumule esithini na.
Usiphithiphithi uthi uveze phana makhandlele sishibana the rotten, leaderless, corrupt country is on stage 10. Load shedding, but their priority is removing a woman they've harassed for years, whose term has ended, instead of fixing their failed state. Lol. Wow, naye uchaza pha imbilini yakhe sisho into kubana kusekude engqinibeni. Singathanda kaloku umbukeli into kubana sikhuthaze apha ekhaya into kubana olu luluvo lwababukeli alunxumelananga nejelo le SABC. Hey, ngiyayibuza ukuthi ingabe uma crocodile lapha yana mayithi unless we do something as the people. I wonder Kholosa yini into esingayenza njengabantu nje. Mhlawumbe mangathiwa ngoba ethi sesijwayele nje ukuthi sesingaze singene ugesi uthathwe kangaka unless we do something as the people. Uyayazi kaloku into kubana apha eMzantsi Afrika abantu xa bezawuvakalisa inqalabo kanye unxunguphalo lwabo bavele batshise kume yonke into imenxi. But apho ibhlungu khona kutshiswa neziseko ezingundoqo ezinceda kwabantu. So uyayazi into kubana nyani xa bevakalisa inqumbo kuba kubi. Hayi asiyikhuthazi ke thina leyo nto siyi SABC Ekhaya Jikelele ukuthi ke abantu bayithathele umthetho ezandleni. Kuyakhulunyiswana kukhona esingakwenza ukuthi si-engage nabo. Ngiyibuza ukuthi I wonder ayikho platform mhlawumbe evulelekile ukuthi I mean there's a lot of graduates in South Africa abantu abanokuhlakani. I'm sure intsha enawo ama solutions ukuthi how can you solve lenkinga ka Eskom like mhlawumbe ke kuvula iplatform yokuthi young people abantu abanama ideas come forward asilekelane ngokuthi there's been solutions. I mean we have young people abafunda izifundo zenjineli abathi mhlawumbe thina nansi indlela ndiqinisekile kokulonyaka kophelileyo ngokube kusaqhambuka kakhulu kwakhona umuntu omtsha othi mina ndinayo isolution ndifunde engineering kunjalo nje nansi isolution ilapha thaca umbuzo ngokuba ingaba ezo solutions ziyakwazi into kubana ziye phambili kuba there is no way after so many years siphila ne load shedding ube kanti asikho isombululo umbuzo ingaba ezo solutions ziveliswayo zifikela kwindlebe ezithini na hayike mbukeli okwamanje ake sinjike qhu ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele kaloku Ekhaya Jikelele simama ngazibini ngenxaso yene ngagonqiyo kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sekhala ekhaya. Ukusetyenziswa kakubi kweziyobisi yingxaki enkulu olujongene nayo ulutsha kweli lizwe. Inyawupeke sesinye sesiyobisi esithona kakhulu ngabantu baselokishini kwaye sikwanogalelo ekutshabaleliseni ikamva labo. Bambalwa ke abantu ababanethamsanqa lokuphuma ekubeni ke kubelikhoboka lenyawupe. Namhlanje ke enkqubeni yethu sinegorha elithela kwazi ukulwa nokoyisa inyawupe uSiphiwe China Simelane. Uyawakwazi ke ukubuyisela ubomi bakhe ngendlela ke singathi into kubana iqhelekile ngokuya pha kwi-rehab. Ngoku ke uphila ubomi obuqhelekileyo uyasebenza ingxaki imile kuba ngoku uthi kunzima ukufumana isazisi sakhe esenza ubomi bakhe bube buhlungu. Siphiwe masikubulise sikwamkele enkqubeni. Yebo sisi. Yazi nithe xa nithi China ndazibuza ukutheni uzoba nguChina kodwa ngoku it makes sense. Okokuqala ke ngaphambi kokuba sihlabele mgama ne conversation yethu manithande nje ndithi congratulations ngokuba ukwazi ukoyisa isimo bukuso. It's not everyone okwazi into kubana akwazi into kubana lento ayikhuphe sapha emzimbeni wakhe. Abantu bayangena ema-rehab kodwa umuntu aphinde abuyele back. Khawusibalisele ngohambo lwakho ngendlela mhlambe oye waba introduced ngayo kwiziyobisi nokuba mhlambe ufikelele ekuthabatheni isigqibo sokuba ngoku andisafuni ukuyiphila lempilo. Yasisi indlela engayenza ngayo ukuthi ngiyekele ukubhema impilo besenzima nasekhaya. Sengigula ingulisa ingangisa ngishawa abantu ngibona ukuthi ukuzoqhubeka nalento engiyenzayo akunalapho engizoya khona neminyaka isiyahamba
ubuhlungu bezinto engizenzayo nabangani bami engiphila nabo sibhema izinto ezingathandwa umphakathi esiphila nawo ngoba umphakathi bongasasifuna ngasithandi ngendlela yokuthi thina yonke into esiyenzayo sicabangela ama-drugs asicabangeli nabanye abantu siswa abanye abantu abasithandayo inhliziyo ezibhlungu ngokuthi sijampe imizi yabo sibantshontshele senze konke nje ukukhona ukuthi singaze siyithole le mali leyo ukuthi sibhema ama-drugs thina ngase ngibona ukuthi ake ngizame nami ngithola indlela yokuyeka ngazama ukuyeka mhlawumbe ngayekela amalanga awu2 ngingakhona ukuyeka ngoba inzima lento lena ukuyekela kwayo nje akusinto elula ngazama ukuhamba kwezinye indawo lapho ngizothola khona usizo bangihambisa bangise rehab umahala nase-rehab ngafike ngafunda bangifundisa kangcono ukuthi kungani ngibhema ama-drugs futhi ngawacala ngimncane mana ama-drugs awuna ngaphi mhlawumbe nganginabo ma-11 and a half years esikolweni ngaze ngaba nabo ma-39 ngibhema idakamizwa into engiphile ngayo isikhathi eside ngakabi khona nenyawo. That's over 20 years of your life and nawe uzawuthi mhlambe xa ufikele kwi-39 uqonda uba yo ubuyele emva uyajonga into yokubana from 11 years ndihamba neetshomi ndibhema ii-drugs ubomi bam mhlambe ngendikude ngoku kodwa nakubeni ke zikhona ezoncinga xa ureflector ujonga kodwa uye wakwazi into yokubana yithi mandiqoqe ubomi bam njengoko uthathe isigqibo sokuba uthi ungena e-rehab and uninzi lwabantu luyangena e-rehab lufune uncedo kodwa umntu uphinde abuyele ungathi wena mhlambe because ndiyathanda nokubana mhlambe umuntu obukeleyo othi ndiyarhalela ukuyeka but ndiquqa ndibuyelela le addiction because iminyaka emingaka ufunqa iziyobisi zingene emzimbeni kwaba lula kangakanani kuwe okanye kwaba nzima kangakanani kuwe uba uyeke completely? Sisuka kunzima kakhulu mengiyekela bese ngicabanga nokubuyela futhi kodwa ngayitshela ukuthi hayi ngcono ngife ngihlupheke ngabhemi idakamizwa ngoba zingihlukumeza ilanga nelanga hour ne-hour iminute neminute kumele ngihlale nginazo idakamizwa ukuthi le mali engaka yokuthenga idakamizwa ngizoyithatha kuphi bengazi into yagcina isolution yami nje ngayibona kahle ukuthi ngcono ngiyekele ukubhema wena sisi kwakukuthi sengiphila kabuhlungu imali ekhaya mongenamali nginemali mina kodwa ngeke ngibanikeze lutho ngoba ngifuna ukubhema 1005 ngosuku belimali encane bese ngibona ukuthi hayi sengibhema imali eningi kakhulu mengakhona ngibhema nemali eningi kumele nyoganga ngabona kahle ukuthi akungcono ke ngiyekela ukubhema mengabe ngiyahluleka ngcono ngife ngokuthi ngibulaliwe idakamizwa sengimdala ngengaka. Yes, sasabana bukroti kakhulu isigqibo wasithabatha and yaqiniseka after so many years ngoku funeka ubuyele back to ifamily to i-community so that bakwazi ukuregain that trust yokuthi yo so utshintshile and iqinisekile into yobana nabantu abanye bekunzima into yokubana bak-accepte kodwa ke ngoku ndifuna ungena komba ngoku so uyekile uzama ukuqoqa ubomi bakho. You've been clean for how many years ngoku? 5 years. 5 years. Wow, i-achievement leyo. So ndikhalela uchaphazele mhlambe ngemicelimngeni okanye i-challenges owathi wahlangabezana nazo besides mhlambe into yokubana i-community kube nzima uba ikwamkele kodwa nawe ngoku after lo minyaka so ufuna ukujonga phambili nobomi bakho ufuna usebenza kunezinto ezintsha oqonda ba hey I've missed out on so many years on my life. Ungathi ngeyiphi imicelimngeni okanye i-challenges owathi wahlangabezana nazo? Wena sisi challenge sengihlangabezane nayo manje ngawuthola umsebenzi ngazama ngangena egarage ngiyasebenza inkinga senginayo manje i-ID yami ibhasi inzima mhlawumbe sengina 1 year 6 months ngenzana nebhasi angilitholi ibhasi angisaholi nokuhola emsebenzini bayangiholisa emsebenzini kahle kodwa ebank angikhona ukukhipha imali anginakhadi lokukhipha imali because ifuneka i-ID kaloku but i-ID yami iblockiwe ukuthi iblockwe kanjani angazi ngoba yikho into engazange ngilethe mabayifuna i-Home Affairs
Yo, I really wish kodwa ke siye sazabe into kubana siqhagamshelane nabantu bakwa Home Affairs bekubele into kubana bayinxalenye yale ngxoxo so that bakwazi uphendula into kubana iID yomuntu iblockwa njani, and after having sent documents abathi ziyafuneka uzithumele but still awukwazi into kubana ufumane iID yakho. So uyathi into kubana uye wahamba eHome Affairs bathini nje xa ubabuza bona? Home Affairs mina angizwe into abangitshelayo ngoba into abangitshela yona bathi wonke ama documents abazobe bawafuna azongiprove ukuthi ngiSouth African. Alikho document engazange ngize ngililethe nengawazi ngibe ngiqala ukwabona eJaldini ngawahambisa lapha ya ukuthi inkinga ngazi bangitshela ngendaba zama zokuthi angikho ku house permit eseJaldini. Umnikazi wendlu mina azange ngifake house azange ngifake ku house permit endlini yakho usho ukuthi ngaloko ngisase South African. So uthi eyona nto bafuna uprove uba ungumnini waseMzantsi Afrika. So I'm sure inoba uzenzile nezinto zo DNA konke akukho engakenzanga. Hayibo. And then ke ngoku mhlambe xa bejonga kwi siblings zakho andithi mosi xa uzawujonga uba unguye nguyefuneke kujongwe usapho lwakho isiblings onazo yenziwe lo process. Ngayenza ngaletha ama ID number abo bonke ayikho into engayenzanga wena sisi ngenze konke okumele ngikuyenza kade bakudinga lapha yana ngikuyenzile ukuthi into engibambezele yini mina ngeke ngisazi. Yabona sengicabanga neingqondo eziningi ukuthi phela mina ukuthi impilo yami ayisekho right ngaze ngiyibuyelele ezintweni ezisinaks bengizenza ngoba ngiyabona ukuthi phela impilo yami ayisekho right ngaphandle kwepasa kusumuntu awungomntu and bikhona enye inkqubo yakwenye channel bendiyibukele bebeye uhlala kwephi indawo eMidlands. I think bebevakashele pha kwindawo ezikwi-West yalapha eGauteng xa befumanisa ngabantu abaninzi abakwi-queue becela i-ID zabo. Omnye ude uyatsho into kubana it's been years ndingayifumani but apho ibhlungu khona kuyaphawuleka into kubana kukhona ne-fraud. Abantu ofumanisa into kubana ababengabo abalapha eMzantsi Afrika kodwa bayakwazi uzifumana i-IDs uzibuza into kubana zii-ID zobani aba bazifumanayo. Bhuti wami ibhlungu kakhulu. So uthi uye wahamba ku-Home Affairs akhona amanye amasebe mhlawumbe oye wahambela kubo? Akukho la ngizoya khona ngoba ngazi ukuthi uma wenza ibhasi ye-Home Affairs. Home Affairs ulande ngiye kuyo nje kuphela. Manje ngicabanga ukuya kwamanye mhlawumbe bazongitshela ukuthi ngibuyele khona ngiyoqedelela into zami. Ingako ngixile khona ukuthi angihlale khona lapha yana. Mhlawumbe izinto zami zogcina zilungile. Manje ngiyabona nakho azilunga. Yikho into engayiletha ukuthi kumele ngitholeni manje angisazi. Ngenene le ngxoxo yethu ayiphelelanga without i-Home Affairs because le mibuzo okanye njengokuba ukhupha imbilini yakho I mean Sencho it takes courage for anyone ba angathi ndiza enkqubeni ndizothetha ngenhlungu nenhlwaleko enkuyo inhlungu kakhulu le because i-ID bubomu so ngoku ubomi bakho babumile buxingile nathi Ekhaya Jikelele siyathanda into bana sifumane impendulo hayi impendulo kuphela kodwa isisombululo so that njengoba ufikile lapha Ekhaya Jikelele sithi hayike sithethile mhlawumbe nomuntu osuka kwisebe lase-Home Affairs uthi lesisimo sime nje nanje kodwa ke njengokuba ufikile ndiyathemba into kubana umqulunqo othe wasiqulunqela lenkqubo yethu yekhala ekhaya uzokwazi into kubana azame ukuxhumana namagosa nathi sikunansi ke sikuthathe sithi hayike nansi ingxelo sinikeze yona sikwazi ukudlulisa bathetha oku noku. So apart from ukufumana i-ID ucinga ba mhlawumbe xa une-ID because zininzi plans onazo khawabelana nathi ngeplans oqonda ba yo ndiyaphupha ukuthi nokuthi kwenzeka oku kodwa kuxingile ngenxa ye-ID khawabelane nathi njenge-goals zakho. Wena sisi ama-plans benginawo bengithi nami ngikhona ukuthi ngikwazi ukusave imali ngibhadala umshwalense omasingcwabisane ngikwazi ukuthi ngenze ezinye izinto ezibalulekile ngebhasi yonke lento le yayenzeki imali eyikhona nje ngitholayo imali yokuthi idleka ngikhona ukusave ngoba ukukho lapho engizoyisa khona imali ziningi into engicabangayo empilweni yami njengoba ngibuya kulesimo engibuya kuso sama-drugs nami ngicabanga ukuthi ngelinye ngifuna uku-achieve ngoba umuntu nami uzohleza ajabulile ngibe nemali ngoba yimpilo esiphila ngayo imali without imali emhlabeni awulutho manje mokusiyona uzocabanga into ezisinakho wenza into ezisinakho so abantu ke mhlambe nabanye abafuna ukunceda nje khawukhupha inombolo yakho kanye apho ufumaneka khona
Mina sisingeke ngikutshele manje inombolo ungangithola kuyo manje ayikho. Awuna phone? Angifuni ukutholakala Awufuni ukutholakala? Ya ngoba manje bangiphathisa ikhanda kakhulu nganginayo ifoni indaba zemali. So akhona email mhlawumbe ngakunikeza amafoni namba ngakunika wona ecaleni apha emoyeni amafoni namba ukuthi uzongifonela kuwo umuntu mhlambe obukeleyo othi ufuna ukunceda okanye abone noba kumakhasi onxibelelwano athi khawuthi mhlambe ningamnceda hayi ifoni namba njengabanikezwayo ecela usiphe nje ungayibiza emoyeni 084 352 8787 Okay ke but esizayibhala ke mhlambi nakumakhasi ethu o Facebook siyabulela kakhulu ngokuba uzidine uzityanda igila ngengxaki yakho si ekhaya jikelele njengoko sinesiqendu sekhala ekhaya injongo yethu kukuba umuntu aphalaza inhlungu sikwazi ufumana abantu abangamnceda siyathemba ke into okubana lo myalezo wakho uzawufikelela kumasebe afanelekileyo akwazi into okubana akuncede bhuti wami ngabonga kakhulu siside lesikhathi ukuthi ngiphile ngaphandle kwebhasi ukuthi kwenzakalani angazi mhlambe kukhona Home Affairs ngoba abantu engibazi abanye okungabona bala South Africa engikhula nabo banamabhasi mara mina mose la South Africa nginali ibhasi ukuthi kanjani ibhasi hayi siyathemba into okubana nje mulapha ekhaya jikelele izinto zohamba kakuhle right imbukeli weekhaya jikelele lo besithetha naye nguye uSiphiwe Simelane sixelela ke ngenhlungu yakhe yokuba akanayo iID jakubeni nje imbukeli esishare nejeni yakhe into okubana wayeka iziyobisi ngoku kunzima into okubana akwazi uqhubeleka phambili kuba akana ID akakwazi uvula banki kunzima kakhulu siyamemelela kwisebe leHome Affairs ukubana likwazi ungenelela lincede uShayina akwazi nayo ukubona impumelo yakhe ibheka phambili ngokumbukeli ke masithi qhwi evenkileni usabukele ekhaya jikelele izulela abathanda mama ambula izulela uchesa majuda yena wa izulela inkosi yoqobo ambula Russian President Vladimir Putin calls for unity as he describes the actions of the Wagner mercenary group chief Yevgeny Prigozhin as treason. The Wagner group is his private military group, effectively mercenaries. There's around 25,000 of them under the control of Prigozhin. They have played a very crucial role in the war in Ukraine, working alongside the Russian army. He said that that was a demonstration of his protest, of his group protest against the military commanders of Russia. He said that his military group was about to cease to exist. Well, the Ukrainians, as you might imagine, are watching this very, very closely. In fact, the Russian Ministry for Defense tweeted 3 words: "We are watching." The Wagner Group boss has said he did not intend to overthrow the Russian government. That much as people are critical of the African heads of state and government peace mission, it looks like they've created or paved way for broader engagement. Sikamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Konke osekwenzekile kwedlula mbukeli sekufana nomlando. Ikakhuluma ngabe kukhulunywa ke ngemeko eyigqamile sigabeni nasesikhathini esithile kuphileni kwabantu. Ngesikhathi konke lokhu kwenzeka kuba khona indlela yokuqopha lokho kusuke kwenzeka ngaleso sikhathi. Isibonelo nje ke mbukeli ngasenza njengoba wawungekho ezweni elidala lamaJuda ngesikhathi sendodana kaMaria uJesu ongakwazi ke lokho ngawe angafunga ukuthi cha wawukhona ngesikhathi uMoses eyalela ulwandle kuba livuleke phakathi. Nakho phela unokukhuluma
noma uqeqebula uzujula ukuthi cha uyamazi lo Jesu siyancokola njalo ungayothi ngesifuba lawa ke umsebenzi mbukeli owenziwa osomlando ababeqopha okwabe kwenzeka ngaleso sikhathi ingakho nje ke sithe ake sibheke ukubhalwa nokuqoshwa komlando wenkosi esikhotheme uma ngoSuthu Buthelezi uKhaya Ndwandwe ke ungoti aphinde abe ngusomlando amasiko akwaZulu wathola ingqayizivele ithuba lokwazana nokusondelana nabantu abafana nembabazane esithule esikhuluma nje lokho ke okwamenza wathekela ulwazi olumqoka malungana nempilo nomlando kaShenge njengamanje sixhumana naye ke ngocingo kulesi sikhathi samanje ukuze phela athi nje kusenabela ke kabanzi Ndwandwe usuyingxenye ke lomndeni ekhaya Jikelele kuyintokozo kuba nawe ekseni nje yebo ngiyabingelela mfowethu ngidinga uKhaya Ndwandwe ngiphinde kube sekhaya Jikelele sifisa kakhulu ke ukugxila ezincwadini ezaqoshwa zabhalwa ngomlando kaShenge nabasazi ukuthi phela usondelene nomndeni waseNdlunkulu kepha ukuze uthole umlando ojulile siyazi ukuthi ziningi incwadi oyifundile engabe nje iziphi incwadi Ndwandwe ezimbalwa nje okungathuma ngabe ngithi ngifisa ukwazi umlando wembabazane uncome ukuba ngifunde zona yebo dadewethu ngiqale nje ngokudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaButhelezi nasemndenini wakwaMzila naseqembuni lakhe lenkatha nakhulumeni wonke sithi akwehlanga ngehlanga ngiphathiswe ke nangabakwaNdwandwe sokuzini ukuthi nabo ngibedlulisele sibakhona umntwana kwaphinda angene ke dadewethu yena qobo lwakhe nje uyincwadi eyedwa kodwa ababhali mina engifike ngabathanda kakhulu babili kunale ndoda emhlophe ethiwa Benton Kim okuyena obhale ngaye kuphinde futhi kuzoba ubaba wasoSuthu lapho ngasemhlabeni ubaba uThemba Mazibuko izona ncwadi lezo uBenton Kim zimbili ke zakhe izona ncwadi ke lezo ngoba naye uShenge wayengxenye yokubhalwa kwazo okwazi la ukuthi khona akuthathe akubeke nempilo yakhe yonke kusukela eqaleni kuze kube manje shuthi ke into ehlukile ongathi ke nje ikhethekile ngokuqukethwe lezi incwadi yilokho kubalulayo ukuthi ngoba umntwana kaPhindangene wayeyingxenye manje vele ayikho enye source engadlula lo muntu osukubhala ngaye ayikho dadewethu ngoba yonke into abantu abahlale naye bakhulumisana naye wayilalela izinto ikhona ke neminye imqingo lapha eMaritzburg kuma-archives ongayithola kakhulu eka Jeff Guy ngoba yibona ebebekhulumisana naye bese kuba khona ke enye ebhalwe yona ibhalwe nje ukuthi MW Books the struggle for liberation in South Africa nayo futhi ziningi izinto ezithola ngoba leyo ikhuluma ngomzabalazo abenayo kanti lezi ka Benton Kim nobabunzima into ongasekho zimqala eqaleni traditionally zize ziyophuma naye ekugcineni ngoba impilo yakhe iphele izolo kodwa okuningi uyakwazi ukufunda kuye ngempilo yakhe ikhona ke nale ekamzala Nxumalo naye ebhala ukuthi umntwana waphinda angene kube ngayijabuleli leyo ngenxa yokuthi kune ihambi benamagama alumelayo kodwa ke njengabantu bomlando thina sifunda konke ukuze sizobona ukuthi yingani ngivumelane nalona ukuphi lapho engavumelani naye khona ilezo zinto ke sifike siyibuke uma ngabe sibhala noma ke ngibe nenhlahla yokuseduzane kwakhe okunye besikwazi ukukubuza sikwazi nokukubona ehena njengoba nje usubalulileke ukubaluleka kokuthi ena icredibility ezincwadini njalo njalo zikhona mhlawumbe izincwadi okuyibona ezibhalwe into engasiliqiniso ngomntwana kukhona ngoba lokho akuphika njengayo lena kamzala yena uyakutshela ukuthi la alikho iqiniso lapha elekhona iyona ncwadi abephambana nayo kakhulu lezi ezinye akaphambani nazo uyavumelana nazo kodwa lena kamzala yona ufika lapha ephambane naye khona ngoba iqhamuka ngohlangothi lwezepolitiki kube khona izinto oyithola ukuthi ziyalumela esingazike naye umzali ukuthi wayithola kumiphi imithombo ngoba sihlala khona ngikhulele kwaNongoma ngahlala khona isikhathi eside ngibe nenhlahla naseyinsukwini zokugcina sokuba seduze kwaKhushela noma usuthi uyalandelandela awutholi umsuka walento ukuthi wawuqhamukaphi uyazi ke dade uyezwa noma abantu sebekhuluma namagama abantu ayechaze uzothuka umuntu igama lakhe liyekusho khona nje uzothiwa ubonakele kanti kwacaca ukuthi kwafika umuntu ezokwakha umzila ekhaya wabonakala isakhe engasaqedi kwase kuzalwa ingane yesizalikazi ubonakele umeselanda ukuthi akasaqedi kwakha nje sekukuningi uye uhlanganise nangaleyo ndlela ke na ukuthi awucha iyahambelana ngempela manje ke lapha besifike sibuke khona ngoba incwadi abengayithandi kakhulu ilona kamzala Nxumalo ngoba ubesho ukuthi ilona iBhayibheli
abakhona ukumthuka ngalo. Ya sasiphetha nje ke Ndwandwe cha ngaba sibenze phela ubulungisa uma ngabe singabuza ukuthi nje kuwe njengokhaya Ndwandwe uzizwa kanjani nje ngokwedlula ke komntwana kwaphindangene njengoba siyazi phela ukuthi ubusufana nje nendodana kwimbabazana. Dadewethu iphela kwethu ebuhlungu lena mfowethu engiexperience leyo. Kubuhlungu ngashonela ugogo ngisenababa bakhe kodwa ngakhula ngihlala nogogo kwaNongoma ngiphinde ngezwa ubuhlungu futhi nokufana nalobo mfowethu. Kubuhlungu dadewethu into lesingazange le sicabanga ukuthi isikhathi sesifica ngoba besidingakala okuningi engadingwa yini kodwa edinga isizwe sikaZulu sonkana isizwe sikaZulu sonkana cha sithi dudu nje kuwemfoka Ndwandwe nathi siyayiduduzela Nkosi yami sithi dudukithi njengesizwe nje sikaphunga nomageba engathi ke kodwa kungasebenzeka kahle afihlwe kahle imbabazana emahaqa. Siyabonga sisi. Hayi ke sibonga kakhulu ke umbukelelo bekukhandwandwe besixoxisana naye mayinencwadi ongayifunda nje mangabe ufisa ukwazi kangcono ngempilo yembabazana emahaqa umntwana kwaphindangene inkosi yakwaButhelezi inkosi uMangosuthu Buthelezi. Njengamanje ke mbukeli sesizongena ehoreni lethu. Yo hayisani uyayithanda ekhaya Jikelele. Ngikuzwile mawuthi manje ke sesizongathi hawu. Hayi bukeli besingathanda ke udonsa kodwa ke ixesha luchaba sibambe ngazibini ke kubabukeli bethu bonke kumamtshali kwigqiza lonke sithi asiyonto ke ngaphandle kwenu masibe khona ngomso sizayidonsa ke ngomso. Yes sizayidonsa ngomso kodwa sinishiya inodwa babukeli sinishiya nomculo omnandi kaSibubhanda nisale kahle. Elisi tisa igama amali ka Jesu ebazalwane nathi igama liphethe wonke amalo khashule sibophi igama amali ka Jesu wabagulayo liyaphilisa wabadurile liyaqondisa igama Shoko namandla futhi loya lingaba igama amali ka Jesu haleluya Salwane nathi igama liphethe wonke abantu khashula baketanga igama